Kauväärsed külalised, tervitan ka teid kõiki enda poolt. Ja pealkiri on mulle ette antud, nii et ma püüan selles raamides olla. Ja kuna ta ei ole mitte Riigikontrolli pilgu läbi, vaid Riigikontrolli pilgu läbi, siis ma luban endale kerge vabaduse natukene manipuleerida mõtete ja arvudega. Ja ette rutates ütlen ka seda, et tegemist ei ole auditi ülevaatega, et võib neid asju, mida ma räägin, täiesti rahulikult kuulata. Ja seda enam, et üksjagu on ju ka paremaks läinud ja on ka muutused toimunud. Aga enne kui ma jõuan siia Eestile, ma hea meelega paneks ka sellisesse suuremasse raamistikku, mida ma rääkida tahan. Ja kui me vaatasime neid videoklippe siin täna, siis ega ju riigikapitalism ei alganud sealt Koordi külast. Et tema ulatub tunduvalt sügavamal ajalukku. Mõned väidavad, et isegi pronksi aega, kus Kreeka ja teiste riikide võimurid, kelle raha palju ei olnud, aga tahtsid majandust kontrollida, seda ka siis Vahemere piirkonnas tegid. Tänapäeval on paljuski juttu riigikapitalismist eelkõige selliste riikidega nagu Hiina ja Singapur, aga kindlasti Hiina, mida on siin ka juba mainitud ja kui panna siis sellesse skaalasse, kui me täna räägime vaba turumajandus ja siis väga reguleeritud majandus, siis Hiina on täna paigutatud siis sellisesse mõistesse nagu hübriidmajandus. Et see hübriid on nüüd selline sõna, mida on viimasel ajal väga palju kasutama hakatud erinevates kontekstides ja kui Juhan Parts, kes siin täna meiega ka rääkima hakkab pärast, on seda käesolevat valitsust nimetanud vahevalitsuseks, siis võib-olla selles kontekstis oleks pigem õigem nimetada seda hübriidvalitsuseks, kus tegelikult erinevad vaated satuvad kokku ja peavad siis leidma lahenduse ja sama on ka ju tegelikult meie tänase Eesti majandusega. Aga Ian Bremmer, kellest oli juttu, on olnud murelik selle pärast, et kas siis riigikapitalist tungib peale ja vaba turumajandus peab kuhugi taganema, aga ise on ta ka ühes intervjuu sellele vastanud, et nad peavad nagu koos eksisteerima. Küsimuse peale, kas ühel hetkel G20 asemel on G2, pidades silmas siis Ameerika Ühendriike ja Hiinat, siis ta vastas, et ei, et nad mõlemad tegelikult vajavad teineteist. Ja tõi sellise näite, kus ta ütles, et see on nagu kooselu 60-aastasel miljardäril ja 20-aastasel modellil. Et nad vajavad üksteist erinevatel põhjustel, aga et ühel hetkel siis modellist saab supermodell ja et siis ongi, et kui Hiina muutub supermodelliks, et kuidas siis see kõik edasi läheb. Aga ta seda metafoori väga edasi ei arenenud, et mis siis, kui see 60-aastane miljardär ühel hetkel sinna teisele poole läheb, et mis siis juhtuma hakkab. Aga ma arvan, seda metafoori võiks tõsta tegelikult ka Eesti konteksti ja vaadata, et siis kuidas siis see vaba turumajandus ja see riigikontroll või riigikontroll üle majandus ja riigikapitalism peaks nagu koos eksisteerima. Ja et tulla nüüd Eestile lähemale, ma loen teile ühe ajakirjandusest välja võetud lause. Ja see kõlab nii. Viimasel ajal on olnud kuulda ütlusi, et meid ähvardab riigikapitalism eramajandusele hädaohtlikuks saada, sest riik kiskuvad majanduse enese kätte, kuhjavad enesele varasid, kuna aga eramajanduse tegevusalad jäävad järjest kitsamaks ning vaesemaks. Kui te nüüd arvate, et seda on öelnud kuskil Meelis Mandel Äripäevas või Aare Tark, siis te eksite. See pärineb ajalehest Postimees ja aasta oli 1936. Ehk teisisõnu, ei ole midagi uut siin maailmas, see kõik kordub ja eks riigid tõenäoliselt, kui ühel hetkel on vaja riigikapitalismi suurendada, siis nad seda ka teevad, nii nagu tegelikult ka George Washington omal ajal, kui ta pani rahandusministriks Alexander Hamiltoni, siis temal ei olnud aega tegeleda, et uurida, mida
on Adam Smith kirjutanud sellest nähtamatust käest, temal oli vaja riik üles ehitada ja sama on siis ka meil siin Eestis. Ja millest ma rääkida tahan, ongi, et mida me siis mõistame selle riigikapitalismi all Eestis või Eesti kontekstis, eelkõige siis läbi numbrite ja et kas Riigikontrolli töö pinnalt on põhjust eeldada, et rohkem riigikapitalismi oleks Eestile hea. Eks etteruttavalt tuleb öelda seda, et ega riigikapitalismi probleemid ei ole kunagi olnud majanduslikud, need on ikka üldjuhul poliitilised. Aga ma pean olema natuke ettevaatlik siin Leeduga võrdlemisel, sest paar aastat tagasi oli mul eelmise peaministriga terav diskussioon, kas Eesti on näitajate poolest mis siis ees või taga. Aga ühe võrdluse ma siiski tooksin. Nimelt, et kui me räägime täna riigi osalusega ettevõtetest, siis Leedus on neid 5 korda rohkem, aga varasid on neil 2 korda rohkem. Mis me selle teadmisega peale hakkama, seda nüüd peaksid majandusteadlased meile ütlema. Aga et kuidas siis on selle riigikapitalismiga Eestis. Ja ma toon teile mõned kuivad arvud. Viimastel 5 aastal on see kõikunud 32 ja 43 vahel. Praegune number peaks olema just nimelt 32 ja neist täielikult riigile kuulub 25. Ja siin on ka üks muudatus, vist paar nädalat tagasi Vabariigi Valitsus otsustas, et aktsiaselts Metsataim võiks ka kuuluda täielikult riigile, et siis neid kokku võiks olla siis 26. Ja kõige enam on neid äriühinguid Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi haldusalas 18, nimelt Rahandusministeeriumis on 5 ja kokku valitseb äriühinguid 7 ministeeriumi ja 1 on siis ka RMK-s, kuhu siis juba nimetatud aktsiaselts Metsataim kuulub. Nüüd räägime natukene ka numbritest. Nimelt varad moodustavad circa veerandi avaliku sektori koguvaradest. Kujutage ette, see on suhteliselt suur protsent ja viimastel andmetel moodustas riigi osalusega äriühingute vara 5,6 miljardit eurot. Ja sellest Eesti Energia on 2,8 miljardit eurot. Ja avaliku sektori koguvara on siis 22,6 miljardit. Ja riigi äriühingute käive moodustab 1,7 miljardit eurot ning puhast kasum on 360 miljonit eurot. Aga osad lõpetavad ka kahjumiga ja kahjumiga lõpetas 2003. aasta 5 äriühingut ja kogu kahjum oli 10,5 miljonit eurot. Sellest Estonian Air moodustas 8,1 miljonit eurot. Ja teatavasti äriühingu üks oluline funktsioon Eesti riigis ja mitte ainult Eesti riigis on saada dividende ja 2013. aastal saadi dividende riigieelarvesse 101,2 miljonit eurot. Ja aastal 2003 investeerisid Rahandusministeeriumi andmetel riigi äriühingut 858 miljonit eurot ja valitsussektori koguinvesteeringud moodustasid 916 miljonit eurot. Ja sealhulgas nii-öelda riigi omatuludest 234 miljonit eurot. Ühesõnaga suured numbrid. Ja probleem, millele selles kontekstis ma tahaksin rõhutada, on see, et kui me vaatame täna kas või riigieelarve seletuskirja, ega siis me sealt ei leia, et milleks ja millisele äriühingule näiteks on raha mõeldud, kas siis osakapitali suurendamiseks või laenu andmiseks, me leiame sealt numbrid ja 2005. aastal on näiteks Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi haldusalas seda number 87 miljonit eurot. Nüüd järgmised slaidid ma tahaksin peatuda mõningatel küsimustel ja need puudutavad eelkõige selliseid küsimusi, et kas üldse on läbi mõeldud see, et milleks riik ühte või teist äriühingut peab või milleks see vajalik on, kas omanik ehk siis riik on üldse tegevusele seadnud mingid eesmärgid või toimub see kõik isevooluteed.
ja kas neid eesmärke saavutamise üldse hinnatakse ja kui tõhus on ja mis roll on nõukogudel ja kas on üles sõitud selge vastumehhanism. Ja kas ajalugu näitab ka toimivaid näiteid. Jälle maailmast me võime öelda, et on ju väga palju riigi omanduses olevaid ettevõtteid, kes töötavad väga hästi. No lähim ilmselt on meil Statoil, siin mainiti juba Brasiiliat, aga neid on ka veel. Ja kui juba õli peale jutt läks, siis me teame, et 75% toornaftat on tegelikult või tööstust on kontrollitud äriettevõtete poolt. Aga vaatame siis, kas on see kõik nii hästi läbimõeldud, nagu me riigis tahaksime. Ja siin on mõningad küsimused. Ja see esimene, mis puudutab Levirat, siin ma tahaks natukene peatuda rohkem. Mitte sellepärast, et tahaks arutleda sellepärast, et kas teletorni on nüüd selleks vaja, et on võimalik vaenlast sealt näha, kust iganes siis tuleb, või anda hinnangut, kas teletorni või Levira ost ja müük üldse on mõistusepärane, vaid pigem seda, et mis minu küsimus on see, et suhteliselt lühikese aja jooksul on riigi poolt võetud vastu 2 täiesti vastandlikku otsust, mis iseeneses ei ole ju midagi erilist, ikka tuleb oma otsuseid muuta, aga kui me vaatame sisse ja kui ma esitasin küsimusi, et kas selle vähem kui aastaga on nüüd midagi muutunud, et see müük on otsustatud peatada, siis need, kes mulle vastama olid segadused, sest selgus, et ühtegi analüüsi ei ole juurde tehtud, mingeid andmeid pole juurde saadud, ka see seltskond, kes töötas välja analüüsid, on täpselt sama, kes oli eelmise otsuse puhul, aga otsused on diametraalselt erinevad. Ja ainuke, mille järeldus oli, et ainuke, mis on muutunud, on minister vahetunud. Et selge, tegemist on poliitilise otsusega. Ja ega siis ka teadlased on seda vaadanud ja paar aastat tagasi Ameerika teadlased avaldasid ühe uurimuse, kus nad ütlesid, et poliitiline otsus sõltubki väga palju sellest, milline on sinu poliitiline tagapõhi. Ja nimelt neile anti ette matemaatilised analüüsid, suhteliselt lihtsad. Üks puudutas kätekreemi, teine puudutas relvade kasutamist ja numbrid olid täpselt samad, aga sõltuvalt siis poliitilisest taustast olid otsused täiesti erinevad. Nii et numbrid on samad, teema on erinev ja poliitiline taust, nii et sellest tulenevalt ilmselt ka on ka siin tehtud otsused, mitte et ma kellelegi näpuga näitaks, vaid oma taustalt tulenevalt ma ikkagi eeldan, et vähemalt mingid analüüsid võiksid olla, kui sellised kardinaalselt otsused tehakse. Ja siin veel, kas teid peab hooldama äriühing või kuidas siis selle Tallinna Sadamaga on. Et ühelt poolt on arusaadav, et monopoolne seisund ei ole hea. Meie soov ja riigi soov on see, et me saaksime odavamalt praamiga sõita, need iganes, kes sõidavad. Aga siin jälle selgub, et 10 aasta jooksul oleks võinud seda probleemi lahendada kõike viimase hetke peale ja nüüd me siis ootame, et kas praamid saavad valmis ja kas ta lõppkokkuvõttes ikkagi saab odavamaks. Ja tõesti küsimus, milleks näiteks on vaja riigile Rocca al Mare Suurhalli. Ma mainisin neid ettevõtete nimekiri, mis on riigi käes, seal on ka olnud väga huvitavaid näiteid. Näiteks riik on pidanud vajalikuks Tallinna Kaubamajas osaleda 0,0019%, mis on küll tänaseks nüüd müüdud, seal on ka ajaline taust olemas, või siis sama on aktsiaselts Baltika ja veel mõned veel. Et võiks läbi mõelda, millised on need mõtted, miks me äriühinguid peame. Ja nüüd küsimus, kas omanik on riigi äriühingutel seadnud üldse eesmärgid. Et me täna näeme, et Rahandusministeerium on asja kätte võtnud ja on leidnud, et strateegia peaks ikkagi nendel ettevõtetel olemas. Ka mina ei ole suur strateegiate fanaatik, aga ma arvan, et nad peaksid olema. Neid ei pea olema 50 lehekülge, piisab teinekord mõnest leheküljest, aga on näha, et asi on läbi mõeldud, näiteks Riigikontrolli strateegia mahub ära 2 lehele. Kui veel väiksemas shiftis kirjutada, siis mahub ära 1 lehele. Aga seal on kõik oluline kirja pandud ja on endale teada, kuhu me liigume ja on ka väljapoole teada. Ja kui me vaatame, et Eesti Energia,
kes avalikus sektoris varast juhitakse 13%, tegelikult teda juhitakse 3 slaidi peal. Et tänaseks minu teada ei ole ka strateegia välja töötatud, aga need 3 slaidi on ikka alles, mida siis ka on omal ajal valitsusele tutvustatud. Ja väga halb näide on ju Estonian Air, kus me teame väga hästi, riik on panustanud sinna nii laenude kui ka otsese rahaga juba peaaegu 90 miljonit eurot, aga ega me ei tea, mis tulema hakkab. Et praegu on lootust, et 0 euroga on võimalik Estonian Air ära müüa, aga kõvasti raha on sisse pandud. Ja kui selgub, et keegi ära ei osta, siis peab tõenäoliselt Estonian Air ikkagi midagi tagasi maksma, sest tegemist on riigi abiga ja kui ta tagasi maksab, siis tõenäoliselt tuleb vaadata, kas Leedu õhk hakkab sõitma Tallinnasse või ei hakka. Aga mina olen ka loomult optimistlik ja ma loodan, et need kõik asjad lähevad nii, nagu nad lähevad. Siin oli täna juttu juba hommikupoole natuke innovatsioonist. See on eraldi teema, ma ei taha sellesse sisse minna, aga riigi ettevõtete üks probleeme on just see, et nad ei ole innovaatilised ja tegelikult need tegevus ei ole seotud riigi innovatsioonistrateegiatega ja kuhu liigub riik. Ja seetõttu osad ettevõtted tegelikult püüavad ise olla innovaatilised ja Eesti Energia, kes on siin oma soodu liikunud, tema siis ongi püüdnud seda innovatsiooni elementi ka tuua kuni selleni, et on mindud ka välisriikidesse, mis mõneti sarnaneb, nagu keegi on maininud, iduettevõtetega, et nad liiguvad Eestist välja, aga side kodumaaga jääb tegelikult vähemaks, sellepärast et see huvi puudus on ja selle innovatsiooniga ei ole siin oma riigis nagu midagi peale hakata. Aga ma näitan siis selle slaidi ka ära. See on nüüd see slaid, millega Estonian Air otsustas, et on vaja minna maailma vallutama. Ise see slaid on ju mõjus, see oli 2011 aasta, kus toonane juht näitas Vabariigi valitsusele, et kas me tahame, et Eesti on siin perifeerias, siin kaardi nurgas või ta siis on ikkagi keset maailma. Nojah, täna me teame, et juht on vahetunud ja ega me täpselt ikkagi ei tea, kus me oleme. Ja nüüd järgmine küsimus, et kas siis riigi äriühingute strateegiate elluviimist hinnatakse ja kas siis omaniku järelevalve toimub. Ja nagu ma ütlesin, strateegia on oluline küsimus ja ainult tegelikult 9 äriühingust, siis kui Riigikontroll auditeeris, oli olemas korralik strateegia ja vähe sellest seda strateegiat ka tegelikult iga aasta vaadati üle. Ja tegelikult see, et äriühingu strateegiat ei hinnata, on paljuski selle nõukogu, kes need äriühinguid peaks juhtima ja omaniku soove ka läbi selle täitma, siis see on nende tegemata töö. Ja häda ongi selles, et tegelikult ei ole kokkulepet ei ministri ega ka nõukogu vahel tihti, kuhu me liikuda tahame. Teinekord ka nende dividendide väljavõtmine ja kasumi arutajad toimuvad kas nõukogu tasandil, teinekord toimub ta juhatuse tasemel, et ei ole selgust ega läbipaistvust, kuidas siis tegelikult selle strateegiate elluviimist hinnatakse ja kuidas see omaniku järelevalve toimub. Nõukogude teema on olnud väga terav küsimus just eelkõige poliitilises kontekstis, et kas siis poliitikud, eelkõige Riigikogu liikmed, kas nad üldse sobiksid äriühingute nõukogudesse või nad ei sobi. No ma ütlen siin välja ja olen seda ka varem öelnud oma isikliku arvamuse, see, et keegi kuulub Riigikogusse, ei saaks olla põhimõtteliselt takistuseks selleks, et ta võiks olla nõukogu liige. Ainult, et seal on üks tingimus, ta peab olema, ei piisa, kui ta on lugenud 2 juhtimisõpikut läbi, vaid tal peab olema ka piisav kogemus. See tähendab seda, et tal peab olema kogemus selles valdkonnas, sellepärast, et maailmapraktika näitab, et siis äriühingu nõukogus toimetulekuks läheb alguses circa 12 kuni 16 kuud. Et sa saad aru, mis äriühing on tegemist, kuidas ta toimib ja millised on tegelikult riskid. Et see kogemus peaks olema ja täna meil tegelikult ka Riigikogus mõned sellise kogemusega inimesed on. Aga arusaadavalt siin tekib teine küsimus, et Riigikogu liige iseenesest ei saa ju alluda omanikule, kelle järelevalvet peab siis minister, et siis tuleks luua teine süsteem, et tegelikult ju aruandlus peaks toimuma läbi
Riigikogu, aga see on juba juristide küsimus. Ma arvan, et väikses riigis me peaksime ära kasutama kõike selle kompetentsi, mis meil tegelikult riigis olemas on. Ja kui juhtub see tark inimene olema Riigikogus, siis tuleks seda ühel või teisel kujul ikkagi ära kasutada. Aga jah, ühel hetkel, kui asjad ei lähe nii, nagu me tahaksime, peab ju keegi vastutama. Et kes see siis on? Või kas üldse keegi on siiani millegi eest vastutanud? Kas on peaminister, kas on see valitseja minister, rahandusminister, äriühingu juhatus, nõukogu liikmed, ametnikud? Ja meil on siit näiteid hilisest ajast, et kes siis vastutab, kui Eesti õhuga läheb täpselt nii, nagu ta läheb? Või kes vastutab selle eest, mis juhtus aktsiaselt siis Verol tehased? Üks hea näide on olemas. Viljasalve küsimus poliitilisele vastutuse leidis, kui ikkagi Rakvere Viljasalvest riigi vili ära varastati, hea paralleel selle valguskoordisega muidugi, vili ära varastati, siis toonane minister lahkus ametist. Aga meil ei ole selgust tegelikult, kuigi isegi need vastavad seadused on olemas, kuidas siis keegi peaks käituma, kui selline olukord ühel hetkel juhtub. Ja ma siis püüan nüüd kokku võtta, et mida ma siis selle jutuga nagu tahtsin öelda. Et selle riigikapitalismi soovituse osas on väga raske öelda tänase majandustegevuse või tänaste äriühingute tegevuse põhjal, kas on võimalik soovitada veel rohkem riigikapitalismi Eestisse. Minust tuleks siin see kord majja lüüa ja selgus vaada, mis ülesanded siis ühel või teisel riigiettevõttel on, kas ta selle sotsiaalset aspekti, on tal julgeolek aspekt või muud, ja siis ka vastavalt käituda. Täna on see kohati tundub juhuslik. Ja riik peab siis olema nõudlik oma äriühingute suhtes, sest on ju lõpuks ju tema huvi see, et olekski kuskilt üldse dividende võtta, mitte ainult kahju kannatada. Ja nagu ma ütlesin, peab olema ikkagi mingi arusaam, kuhu see äriettevõte võiks liikuda, millised on riigi soovid, kuhu ta liigub. Ja täna on tekkinud võib-olla ka natuke selline olukord, et me teame seda, et me külmame vilja maha, me isegi võtame selle vilja ülesse, selles mõttes, et me saame sealt dividend ja ettevõtted saanud kasumit, aga me ei oska sellest leiba teha. Ehk teisisõnu, me ei vaata pikemalt ette, et kas see innovatsiooni element on selle olemas, et lõpuks ka pikas perspektiivis oleks meil võimalik riigi selle tunduvalt suuremalt kasu saada, kui täna me äriettevõttest saame. Suur tänu! Ja kahtlemata on meil ka laekunud küsimused saalist. Üks on järgmine. Milline riigile kuuluv äriühing on kõige paremini juhitud ja milline kõige kehvemini? Milline ministeerium on parim äriühingute omanik? No mul on raske hakata edetabeleid tegema, sellepärast, et ma usun, et te saate vastuse sellele, kui te tänast debatti kuulate, seal on väga erinevate ministeeriumi taustaga inimesed ja ilmselt oskavad vastata. Ma kindlasti ei taha öelda, et üks või teine on parem, sest nagu me näeme ka ajaloost, ühel ajahetkel võib kõik väga hästi minna. Aga siis saabub see hetk, kus selgub, et asjad on väga halvasti. Nii et ma pigem jätaksin sellise vastuse, nagu ka poliitikud väga täpselt vastust ei anna, sest ma siis jään ka sinna sellesse ruumi, et ma ei oska öelda, kes täna, ütleme, majandaks nagu kõige paremini. Siis selline väga konkreet informeeritud küsimus, ütleme. Majandus-kommunikatsiooniministeeriumi andmetel on Eleringi omakapitali tootlusele seatud Konkurentsiameti poolt 5,7% piirang. Ometi oli ettevõtte omakapitali tootlus aastal 2013 ligi 20%. Ehk kõvasti üle selle piirangu, kuidas kommenteerite? No küsimus on pigem selles, et kas Riigikontroll on siis ainult vaadama, et piirangud on ees, aga ei ole ainult kontrollima. No see on väga hea vihje ja tavaliselt, mis vastab selle peale Riigikontroll on see, et me lisame selle teadmise oma seirematerjalidesse. Ja siis me kindlasti ühel hetkel ka võtame ka Eleringi ette, kuigi ma siin täna teda kiitsin läbi selle, et on olemas strateegia.
siin ilmselt eeldatakse teie isiklikku seisukohta. Kas on õige, et riigi omanduses olev monopoolne ettevõte, kes pakub teenused ja teenib oma tulu ainult kohalikul turul, üldse maksab riigile dividende? No see on küsimus nüüd majandusteadlastele muidugi, aga ma arvan, et täna, kuna see dividendipoliitika on meil täpselt see, nagu ta on, ühelt poolt me tõstame seda osalust või kapitali nii, kuidas ühel hetkel see tundub vajalik olevat ja sama on ju tegelikult ka dividendide väljavõtmisega. Kui ühel hetkel on, eks peaminister lükkab ilmselt mu väited pärast ümber, aga kui ühel hetkel on ikkagi ressursse vaja riigile, siis need dividendid sealt välja võetakse, kus välja võtta on võimalik. Ja eks siis kokkuleppe saavutatakse ühe või teise äriettevõttega. Ja kuna see dividendine väljavõtmine on ju, see ei ole nagu märgiga raha, see tähendab seda, et seda on võimalik siis vastavalt vajadusele jaotada eelarves, siis selline see poliitika on. Selline küsimus, kas osade riigiettevõtete majandamist ja nii-öelda ärijuhtimise kvaliteeti võiks parandada osaline kuulumine eraomanikule? Ja neid praktikaid on ju maailmas väga palju, mitte üldse vähe, nii et ega täna ju ka kõik ettevõtted ei kuulu 100% riigile. Seal on ka ju osalust teistelt ettevõtetelt, nii et kas anda nüüd hinnang, et kas see on nüüd parem variant või ütleme, vähemusosalus annaks nagu parema tulemuse, ma ei oska sellele vastust anda. Sest ma ütlesin veel kord, meie küsimus ei ole äriettevõttes mitte niivõrd majanduslik, kuivõrd poliitiline. Selline küsimus veel, kas on olemas mingi pädevam riigiettevõtete nõukogu koostamise meetod, mida maailmast võiks üle võtta? No nende maailmapraktikatega on täpselt nii, nagu nendega on. Need tuleb panna ju alati konteksti. Et me alati räägime siin ka, et Singapur on väga hea näide, aga me teame väga hästi, et poliitiline süsteem Singapuris on ju hoopis teistsugune kui Eestis. Kindlasti on sealt üle võtta üksjagu. Ja sama nende heade praktikatega. Et ma arvan, et see väga palju meid ei aita. Et meil on ju vaja leida need inimesed, kes sinna nõukogudesse kuuluvad, ja üldiselt on meil enam-vähem see pilt ees, palju neid inimesi on ja nende hulgas tuleb leida. Nii et tuleb leida parim ja nagu ma ütlesin, kui on juhtumisi ka see poliitik või Riigikogu liige, jumala eest, et las ta siis kuulub sinna. Aga et riik ei peaks nagu ainult läbi Riigikogu liikmete oma poliitikat kujundama, sellega ma küll nõus ei ole, et seda ta ei peaks tegema. Suur tänu, härra Karis, kahjuks rohkem küsimustele praegu aega ei jää, peame edasi liikuma.